wrist to hurt me. Come on, let it go. Just let it be. Why don't you be you? Assalamualaikum. Hai guys, aku pengen unboxing yang tadi aku beli. Sebelum lanjut, kalian subscribe dulu. Oke, aku tunggu. Ini ada 5 macam. Kita langsung buka yuk. Kita mulai dari ini ya, makaron unicorn. Next, sushi selanjutnya. Yang kedua, ini dia. Ini kalau nggak salah ban gitu kayak panda ban, tapi aku juga nggak tahu. Kalau kalian tahu, ketik di komentar ya. Oke, next sushi ketiga adalah ikan. Oke, aku langsung buka ya. Next squishy keempat adalah ini, kepala kucing. Lucu ya guys. Cukup, ini slow banget. Oke, next squishy kelima adalah Winnie the Pooh. Heart. Ayo guys, aku juga review punya adik aku. Kita mulai yang dari pertama ya. Ayah, yang keenam. Oke, squishy yang keenam adalah ini, kan? Ini ya, yang tadi. Kalian suka yang mana? Ketik di komentar ya. Adik dan kakak. Oke, next squishy ke-7 adalah zombie. Ini zombie deh kalau nggak salah. Ayo monster. Monster.
Ini sih mirip-mirip kayak tetesan air. Yang tahu ketik di komentar ya. Slow banget. Ini license bukan ya? Oke, next squishy ke-9 adalah unicorn. Kalau bagi aku ini itu ya, ban unicorn. Sekian dulu video dari aku, dan kalian jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dah, assalamualaikum.